Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 10 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. In annan en seremoni depoz kouronn fler kot senotaf dan simityer Mont Fleuri pour mark lazournen lamnistis demen e pour osi rann omaz bann solda Seselwa ki'n mor dan le de lager mondyal e osi lezot lager. Dan zot dernyen miting pour sa lannen, reprezantan diferan sekter dan lendistri tourizm i diskit defi kot bann endividi pe lwe beach bed ilegalman, zot dir ki sa pe afekte sa lendistri. O Komiser Lenn pour Sesel ansanm avek Chairman Board CEPS i devwal plak pour konstriksyon batiman CEPS lo zil Perseverance. Nou pas lo bann detay. Annou mazin bann solda ki'n kit nou e annou okip bann ki'n sirviv akoz zot osi zot in soufer. Sa i mesaz ki Chairman Lasosyasyon bann ansyen solda ki ti zwenn lafors militer Britanik ti lir bomaten pour komemor lazournen lamnistis demen, le 11 Novanm. Pandan sa seremoni anyel dan simityer Mont Fleuri, kouronn fler e popi ti ganny mete kot senotaf pour onor tou solda Seselwa e osi bann ki'n ganny touye dan bann lager e pandan le de lager mondyal. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Eski okenn dimoun i annan drwa lwe beach bed avek touris san en permi? Sa i parmi plizyer size ki'n ganny diskite dan dernyen rankont miltisektoryal. En rankont kot bann diferan sekter konsernen avek lendistri tourizm i zwenn pour diskit diferan pwen ki pe afekte sa lendistri e kwa ki kapab ganny fer pour amelyor sitiasyon. Lans Beau Vallon i en landrwa kot bokou touris i frekante. I osi enn bann lans pli popiler lo Mahé pour non selman bann viziter, me osi bann rezidan. Serten dimoun in sezi sa loportinite, menm san en permi, pour lwe beach bed, serten akonpannyen avek parasol, avek bann viziter e parfwa bann rezidan osi. Sa sitiasyon pa zis lo Lans Beau Vallon, i osi annan lezot lans, par egzanp lo Praslin ek La Digue, kot sa i le ka. Pandan ki zot pe vwar li konman en loportinite, Minister Tourizm ki responsab pour promouvwar sa lendistri isi, i vwar lekontrer. Sa ti sorti pandan dernyen rankont miltisektoryal ki'n fer resaman pour diskit lo devlopman e osi defi ki sa lendistri pe fer fas avek. Pandan plizyer mwan la, nou konmans war dimoun pe konmans servi lans kot i pe vin parey en marketplace e baze lo bann survey ki nou nou'n fer avek touris, i kler pour dir touris i vin isi pour trankilite, pour zot servi lans, delo sale, bann landrwa kot zot ganny sans pour zot, si oule, relax e pas en bon moman isi Sesel. E nou konnen pour dir nou lans i nou premye asset ki nou annan, ki nou vann Sesel. Akoz ler dimoun i war sa zoli portre, sa soz ki ankor prop, inik, konpare ek lezot landrwa kot ou war en kantite dimoun, en kantite bann keksoz ki'n ganny mete anler lo lans. Sesel nou napa sa kalite limaz. Nou annan en limaz ki ankor ase vyerz, ki atrakte dimoun, e nou ti a voudre gard li koumsa, akoz se sa ki nou konnen pour dir nou bann kliyan pe rode isi Sesel. Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin, Christopher Gill, li osi panse ki sa biznes i kapab annan serten lenpak negatif lo zimaz ki Sesel pe esey promouvwar avek lemonn kot lans i konsernen. Sa bann lans Sesel i pa kapab vin en bazar. Bazar i annan son plas. Sa bann lans i annan son plas. Ler nou balans li byen, i mars byen pour pei, i mars byen pour nou popilasyon, nou zwir sa benefis sa bann touris. Ler nou konfiz bazar avek lans, ek lans i vin bazar, bazar i vin lans, la nou pe detri en lendistri ki pe nouri nou bann zanfan. So, savedir, ou pe esey dir nou ki ou menm, ou personnelman, konman en biznesmenn, ou pa an faver sa bann beach bed, sa bann dimoun ki pe fer sa bann aktivite lo lans? I konmans avek beach bed, apre parasol, apre en boug i konmans kas en koko la, en madanm i vini, i met de griyaz, en pti kou enn pe fer lavyann koson lo griyaz, lot pe fer kwis poul, lot pe fer sosis. Kot ou pou met en limit? Kot ou pou dir ase, ase, sa nou limit? Pa koumsa ki nou fer biznes. Sa pa biznes sa, sa i apel hawking. Minis Dogley in dir ki Minister Tourizm pou bezwen rod en fason pour rezoud sa problenm. Keksoz parey beach bed avek bann parasol, bann zafer lo lans, pour nou, nou war li pour dir i en keksoz ki al kont sa ki touris i vin rode Sesel. E nou, nou bezwen protez sa bann prodwi ki sa ki nou apel bann unique selling points, ki enportan pour nou ler nou al deor, pour nou al vann sa dream, sa rev ek touris. E si nou pe detri bann keksoz ki enportan pour sa, i fer nou louvraz 10 fwa vin pli difisil. Plizyer viziter i ganny vwar pe servi sa bann servis lwe beach bed lo lans e zot pa konnen si sa bann dimoun pe fer sa san en permi. E parey mon'n anonse lo komansman, in annan en seremoni anyel dan simityer Mont Fleuri, kouronn fler e popi in ganny mete kot senotaf pour onor tou solda Seselwa e osi bann ki'n ganny touye dan le de lager mondyal e osi lezot lager. Dan Premye e Dezyenm Lager Mondyal, 365 Seselwa ti ganny touye dan larme lafors alye, setadir lafors militer Britanik ek Franse. Laplipar ti manm lafors sipor ki ti partisip dan kanpanny Lest Afrik pandan Premye Lager Mondyal. Anviron 700 zot ti kit Sesel tar an 1916 e boner an 1917, avek lespwar pour dekouver lemonn e ganny en nouvo loportinite. En kantite zot ti mor pandan premye 6 mwan. Zot non in agrave lo senotaf, en striktir an marb dan simityer Mont Fleuri, ansanm avek bann ki'n dan larme Britanik pandan Dezyenm Lager Mondyal. Parey tradisyon, toulezan, bann o zofisye dan gouvernman, manm kor diplomatik, manm Lasanble Nasyonal, bann ansyen solda e zot fanmir ti ralye kot senotaf pour en seremoni an memwar bann solda ki'n perdi zot lavi dan le de lager mondyal e lezot lager. Sa i pou mark lazournen Larmistis ki tonm le 11 Novanm, ki an 1918, 101 an pase, ti mark lafen Premye Lager Mondyal. Seremoni ti konmans avek refleksyon spirityel par pret Anglikan Brian Volcere e dyak Louis Agatine. We thank you for the devotion and courage of all soldiers, sailors, and airmen who have died in the cause of righteousness and peace. Accept their sacrifice. Senyer, zour Larmistis, nou konfye dan ou lanmen tou sa ki'n perdi zot lavi dan tou lager. Beni nou bann ex-servicemen, solda, e tou sa ki dan lafors defans. Fer ki vre lape i ava renye dan lemonn. Mazor Ferdinand Payet, ki chairman Lasosyasyon bann Ansyen Solda ki ti zwenn lafors militer Britanik, ti retras koneksyon bann Seselwa avek lafors Britanik ek zot leksperyans. I dir apre Dezyenm Lager Mondyal, dan bann lannen 1960, 70 e menm ozordi, i annan Seselwa ki pe zwenn lafors Britanik. I'm privileged today to present this note for having served for 34 years in the British Army and my close family's involvement beforehand. My father and his twin brother served in the Second World War. Like many other Seychellois, my uncle never made it back. He died on operation in 1943. Since the Second World War, Seychellois men and women has been in the front line while serving in the British Army. They have been on operation in Northern Ireland, in the Suez Canal, in Aden, the Balkans, even in Korea, the Falkland Islands, Sierra Leone, and in both Iraqi wars there were Seychellois serving, and lately in the Afghanistan war. Mazor Payet ti dir a sa lokazyon spesyal, mazin bann ki ankor dan larme, bann ki'n mor, e pran ka avek bann ki'n sirviv, akoz zot osi, zot in soufer avek lefe lager. An se moman, i annan 100 veteran Seselwa ki ti dan lafors Britanik ki ankor vivan, dan ki senk in dan Dezyenm Lager Mondyal. One who has served on operations have to deal with the aftermath. When he gets back home, he has to face a normal family life. You can imagine his state of mind coming from a war zone to face his family again. Some deal with it, some fall on the wayside, unable to cope. Indeed, I personally know two of them who has taken their own lives. They are the ones who need our help. Dan son diskour, O Komiser Britanik Patrick Lynch ti dir ki ozordi i en zour pa pour rapel bann batay, me pour rapel bann dimoun. I dir ki sak non ki angrave lo senotaf i reprezant en zistwar inik lo lavi en dimoun. En dimoun ki'n mor tro zenn e ki pa'n ganny sa sans pour annan en zanfan pour li menm. Msye Lynch i kontinyen an dizan ki ler son zanfan ti demann li akoz i annan sa rasanbleman ozordi, i ti dir ki zot fer sa seremoni pa akoz i en tradisyon, me enn ki asire ki zonm pa ganny kondannen pour repet fot lepase. We do not mark victories in battles. We mark the loss of friends, family and loved ones whose selfless sacrifice, courage and bravery made those victories possible. And we do not let the stain of blood, represented in the poppy, stain our hearts. We do not let it make us hate. Those we commemorate today laid down their lives in the hope that future generations would not have to face injustice and tragedy. It is in their honour that we carry out this act of remembrance in a spirit not of triumphalism, but of tolerance and respect for all of those who lost their lives, regardless of their nation, colour or creed. Apre 2 minit silans pour rann omaz bann veteran solda, sa ti swiv par depoz kouronn fler kot senotaf. O Komiser Lynch ti premye pour plas en kouronn popi, swivi par Vis Prezidan Vincent Meriton, Spiker Lasanble Nasyonal, bann minis, manm kor diplomatik, lapolis, manm Lafors Defans, bann ansyen solda e osi manm piblik. CEPS, platform ki regroup bann sosyete sivil, i ofisyelman lans proze pour konstri en batiman ki zot pou apel CEPS House. Sa batiman pou baze lo zil Perseverance, lo sa morso later vizavi depo SPTC. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag ek Chairman Board CEPS, Jude Fred, ki ti ofisyelman devwal plak pour ofisyelman lans sa proze. Lenn atraver son O Komiser in fer langazman pour fer serten kontribisyon anver konstriksyon sa batiman. Seremoni yer apremidi ti asiste par Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, e manm plizyer lorganizasyon ki tonm anba parasol CEPS. Batiman CEPS pou konstri lo Ile Perseverance, lo en morso teren ki vizavi avek depo SPTC, e sa batiman pou lo menm kote semen ki Independence School. Sete O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ek Chairman Board CEPS, Jude Fred, ki ti devwal plak pour ofisyelman lans proze CEPS House. Sa batiman pou konstri lo menm morso teren ki gouvernman ti'n pas bay avek Lungos, lorganizasyon ki CEPS in ranplase an 2014. Proze pour konstri en sant pour bann lorganizasyon sosyete sivil in la pour plizyer lannen, e sa ti anfet enn bann plan Lungos. Kestyon se akoz ki'n pran sitan lontan pour materyaliz en proze parey? Mon pa pou kapab koz lo pour bann board dan lepase, me pour nou, nou board ki la, se ki menm board avan in konmans serten travay, me selman ou konnen sak keksoz i annan son letan. E kekfwa la nou pe santi ki pour nou kapab bouz nou sekter e osi bann manm osi in met presyon lo nou dan en fason kot nou bezwen konmans vin en pe pli endepandan. E pour sa ki personnelman konman chairman CEPS e osi nou'n asize avek CEO ek board, nou'n dir nou bezwen pous sa proze devan ki at least en keksoz i kapab konmans ganny fer la, ki nou annan, byento nou pou annan sa plan konplet avan lafen lannen, e ki the next 1, 2 years nou kapab war serten keksoz pe konmans arive. Msye Fred i dir ki in annan konsiltasyon avek bann manm e ansanm zot in travay lo diver servis ki zot pou kapab ofer dan sa sant. Nou annan parey ISFF ki en lorganizasyon ki run en klinik. E pandan tou sa letan i pe lwe en landrwa. E dan sa building, wi, pou lwe, me selman kekfwa avek en pri redwir. E sa pri redwir pou ede pour li kapab pli kapab delivre son servis. E sa bout osi ki, dizon, par egzanp, pran legzanp lo ISFF. ISFF, se ki in ganny devlope son bout pour li kapab fit in dan sa sant. E Bann lezot legzanp i parey pour bann lorganizasyon ki involve dan devlopman bann potansyel bann madanm, parey nou pe koz WASO. So, tousala i bann keksoz ki nou'n pran an konsiderasyon par konsiltasyon avek nou bann manm pour nou kapab devlop sa plan li menm li pour kapab evantyelman annan nou CEPS House. Msye Fred i dir ki plan sa batiman pou ganny soumet avek gouvernman avan lafen lannen e i pe demann avek bann envestiser lokal osi byen ki aletranze pour ede finans sa proze. Ler nou'n fer en cost evalyasyon, i pou ariv apepre ant 23 a 26 milyon roupi. E avek sa, se pour sa rezon ki nou lans sa proze ozordi pour nou kapab konmans raise up bann finansman neseser pour sa proze. Apartir lafen sa lannen, nou kapab soumet nou plan avek Planning, se pour a sa staz ki nou pou konn plis bann detay lo son bann kou li menm li. E pour konmanse, annou dir ankor dan en an koumsa, pa plis. I would like you to kindly plan on a solar project for the building. Therefore, I think this is one area where we can work on and we'll support you in that. Seremoni lansman ofisyel proze CEPS House ti swiv par seremoni prezantasyon sertifika avek trofe avek bann ki'n travay avek platform sosyete sivil pour plizyer lannen. Sa lannen i osi mark 30 an, 30yenm laniverser depi ki lorganizasyon ki regroup sosyete sivil i an egzistans Sesel, Longos, ti la pour 25 an e 5 an pase in ganny ranplase pour vin CEPS. Chairman Board CEPS, Jude Fred, in dir ki zot rekonnet ki enn bann pli gran defi se pour bann manm met zot bann kont azour. Pour nou bann lasosyasyon ki nou annan, enn zot bann pli gro challenge se pour zot kapab ganny ase sipor pour zot kapab fer zot odit. E pour sa rezon ki nou pe asize pour revwar what are the best, bann best mechanisms ki kapab ganny met an plas, in terms of best practices, ki nou'n asiz osi avek Rezistrar pour fer sir, akoz nou konsernen avek nou sekter, nou dir sa, the NPO sector ki dan lepase nou'n ganny bann rapor enternasyonal ki bann NGOs ki pa an ord, i a risk pour serten bann serten ka anti-money laundering and so on. So, nou konsernen lo sa bout e nou bezwen fer sir ki nou menm nou bann manm i azour avek zot legal requirements. Bann etidyan dan pei pou aprezan kapab agrandi zot konesans an servan premye bibliotek nimerik kot Liniversite Sesel. Se Lorganizasyon pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir Nasyon Ini, UNESCO, ki'n devlop sa resours edikasyonnel ki ekspekte ankouraz en kiltir lir e laprantisaz parmi bann etidyan lo zot menm atraver bann resers e konteni lo sa bibliotek nimerik. Se Prezidan e fondater progranm Ledikasyon Asistans pour Lafrik, Sidiki Traoré, ki ti prezant Vis Sanselye Liniversite Sesel, Dokter Justin Valentin, avek premye bibliotek nimerik pour sa lenstitisyon. Rachel, Remote Area Community Hotspot for Education and Learning, i fourni bann etidyan akse avek bann video, odyo, portre, liv, papye e bokou lezot dokimantasyon ki zot bezwen pour fer resers ouswa aprann. Zot zis bezwen konekte avek sa sistenm an servan zot telefonn, laptop e tablet. Sa pti bwat ranpli avek konesans i annan en kapasite 1 terabyte e 50 dimoun i kapab konekte avek anmenmtan. I pa sipoze ranplas liv ouswa bibliotek tradisyonnel, me i vin konman en lot opsyon pour bann etidyan pour kapab ganny akse avek lenformasyon pli vit e pli fasil. Dokter Valentin i dir ki sa nouvo resours i siplimant servis ki bibliotek tradisyonnel i ofer. Pour nou sa en gran devlopman akoz i pe montre nou ki apartir la ozordi, nou kapab ganny nou access avek en lot group lenformasyon, e byensir, etidyan, pour nou sa i enteresan. Sa ki enteresan osi avek sa devlopman, se ki ou kapab, pa neseserman fizikman dan library, me ou kapab osi dan zalantour library, akoz ou annan ou apepre en 50 met pour reste alekar avek sa teknolozi. Si ou an deor library, ou anvi fer ou letid, ou kapab fer li san okenn difikilte. Se Lorganizasyon pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir Nasyon Ini, UNESCO, ki'n devlop sa resours edikasyonnel. Annefe, sa i en proze ki pe fer pour trwa lezot pei Lafrik e serten pei dan larezyon, an kontan Komor, Madagaskar e Sesel. Sa proze i ekspekte ankouraz en kiltir lir e laprantisaz bann etidyan lo zot menm. Zofisye sorti sekter kominikasyon e lenformasyon UNESCO, Gideon Mwaura, i dir ki apard dokimantasyon ki'n deza ganny prepare e ki deza disponib online, bann ansenyan osi pou kapab rikord zot bann laklas e met leson lo la pour bann etidyan ganny akse avek. You can upload as much information as possible. For example, I can be a physics teacher, and there's someone doing medicine who'd like to know about physics. I can record some of my lessons with an open source software on my laptop, and as I show it on my computer, you'll be able to follow up with the voice as I record it and as I explain it to my audience. And once you finish it, now you'll be able to upload it here and it will be part of the content available for the students. Liniversite Sesel in ouver son laport pour tou etidyan, pe enport ki lekol zot sorti, pour vin servi sa resours ki pou ganny mete kot bibliyotek sa liniversite. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ekspekte zwenn ankor demen apartir 9 er bomaten, sa pou an direk lo SBC 3. E Lasanble Nasyonal i repran deba lo bidze pour lannen prosenn demen. La bann manm pou pas lo bidze enn par enn pour sak minister, departman, lazans, lorganizasyon e lezot ankor. E lo progranm demen, i annan bidze pour Biro Prezidan, Servis Lentelizans Sesel, Departman Ladefans, Departman Zafer Legal, Departman Ladministrasyon Piblik e lezot saler e gratwite. En ventenn stilis e en swasantenn mannken sorti aletranze i ekspekte zwenn sis lezot stilis lokal pour dezyenm edisyon Lasemenn Lamod Sesel. Bann organizater sa levennman in dir ki baze lo reaksyon ki zot in gannyen ziska prezan, zot optimis ki zot pou ganny ase partisipan pour tou bann aktivite. Bann sponsors in prezant zot donasyon avek organizater prensipal Lasemenn Lamod Sesel pandan en konferans lapres kot zot ti osi donn detay lo sa levennman. I fer dezyenm fwa la ki Telly's Modeling Agency i ganny sa latas pour organiz Lasemenn Lamod Sesel. Sa levennman pe anmenn en ventenn stilis e swasantenn mannken etranze isi, sorti dan plizyer pei Lafrik, Lanmerik, Langleter e menm Lendonezi. Akote zot pou sis stilis lokal, an kontan en zenn aspiran, Aniel Achetti, ganyan konpetisyon Fon Lanmal, Fina Zialor, e stilis renonmen Joanna Didon parmi lezot. Sa lannen pran en lot tourni e in vin bokou pli gro. Lefe ki apre Fashion Week 2018, nou'n fer ase piblisite lo rezo sosyal e sirtou bann designers ki'n vin Sesel, zot in fer en bon pe piblisite lo zot prop rezo sosyal e ede pour sirkil sa nouvel about nou Fashion Week ki nou ti pe al fer sa lannen. Parmi bann aktivite pour sa levennman, i en latelye lo bann prodwi kosmetik, bann laklas pour bann mannken, legzibisyon e en forum pour bann zenn, e sa se Lazans Lantrepriz Sesel, ERSA, ki pe kordinen. Sa bann aktivite pou ganny fer kot ICCS e i pou ouver pour manm piblik. Nou pou edik bann dimoun lo ki mannyer pou konmans en biznes dan fashion industry, ki bann loportinite i annan, kote ou kapab ganny lasistans pour konmans ou biznes. E osi nou pou ganny Msye Kandasamy, nou pou ganny model Tiana, and also Clevan Leona ki pou lo platform, ki pou partaz zot leksperyans aletranze e ki mannyer zot in succeed dan zot biznes. Spektak prensipal pou ganny fer le 29 ek le 30 Novanm kot lotel Eden Bleu. La, organizater in melanz bann profesyonnel e semi-amater pour fer li pli enteresan avek plis partisipasyon profesyonnel pour sa dezyenm zour. I pa posib pour nou met 20 koleksyon. La, si nou met bann Seselwa, i 26 koleksyon dan en nwit. I pa posib. Nou pou touy nou bann mannken, nou pou touy nou bann dimoun ki travay. E zot menm, zot bann dimoun ki pe vin asize pour get defile, zot pou feel boring after some time. So nou bezwen kas li an de show. Sa lannen, i annan plizyer lezot partner lokal ki pe sponsor sa levennman. Parmi i byensir Departman Kiltir, anba Fon pour Devlopman Lar e Kiltir ki pe donn anviron 30 000 roupi. Nou annan en bon pe nou bann stilis ki talante. Nou'n vwar dernyerman la, dan Fon Lanmal ki ti ganny fer pandan Festival Kreol, nou annan en bon pe bann zenn stilis ki pe vini. E alor sa Seychelles Fashion Week, i pa zis donn loportinite bann stilis profesyonnel, me i donn loportinite nou bann stilis ki nou dir bann upcoming ki pe vini, pour zot vwar ki nivo zot kapab arive. Kordinater prensipal in dir ki baze lo reaksyon ki zot in gannyen ziska prezan, zot optimistik ki zot pou ganny ase partisipasyon pour tou bann aktivite. Depi komansman, i en gro latas devan nou, en. E nou bezwen konpran pour dir nou pe koz ek designer la, e nou konpran designers i bann dimoun ki pa neseserman bann dimoun fasil pour travay avek. Selman nou bezwen konpran sa lemonn ki nou antre ladan. Nou ase optimistik so far, akoz i annan bokou dimoun ki'n montre lentere, nou'n deza fini konmans vann bann tiket, nou deza annan bann rezervasyon. Apard elev lemonn lanmod isi, organizater pe ekspekte ki sa levennman i osi anmenn plizyer viziter e anmenn plis vizibilite pour pei, vi ki i pou osi ganny kouver par lapres enternasyonal. Dezyenm edisyon Lasemenn Lanmod Sesel pou konmans le 25 Novanm e i pou ale ziska le 30. En zenn fi Seselwa ti parmi bann ganyan pri dan Global Film Festival ki'n fer Los Angeles, Lanmerik, resaman. Emily Chetty ti partisip dan sa festival avek son film Desert Rose, en film en douzenn minit. Dan sa reportaz, nou koz avek Emily lo son film e osi son laspirasyon. Sa i en ekstre Desert Rose, film Emily Chetty, en film lo en lasas trezor e ki finalman devlop dan en zistwar lanmour. En zistwar lanmour ki baze en pti pe lo lavi Emily li menm. Desert Rose is actually kind of based on my life. The main characters are named after real people. So the one is named after me, and then one's named after my partner, and so on. Desert Rose is based in Seychelles. I got one part that was drone footage of La Digue, 'cause the story is meant to be in Seychelles, but obviously I wasn't here. So I couldn't get the most beautiful shots I wanted. I had to get it done there in Australia. Emily in ganny plizyer pri pour sa film dan diferan festival film lo nivo enternasyonal. Desert Rose i en film ki Emily in fer konman parti son letid dan sinematografi ki i ti pe fer Queensland, Lostrali. Parmi sa bann pri ki Emily in gannyen i pri pour meyer zistwar lanmour kot Top Short Film Festival, Lostrali, e osi pri pour meyer film endepandan kot Global Film Festival, Los Angeles, Lanmerik. Pour sa film, Emily ti ekri son zistwar e diriz lekip pour filmen li menm. I don't do it the normal way. Most people would write their script first. So what I do is I draw, like, I have an image of a story, some bits of a story, and I'll draw it out, and then I write the script. So for me, like, the magic of it is actually just seeing something in your imagination just coming to life in front of you. And then also being able to connect with the audience, like, having them feel something. I think every movie I've made, I've had at least one person cry in the movie, so it feels very rewarding, and I just wanna keep making more, I guess. La ki in fini son letid, Emily in retourn isi, kot i pe plito fer diferan video piblisite ki pas lo televizyon e osi lo internet, me son swe se pour realiz en film isi Sesel. So now I'm doing adverts, which is something I never said I would do, but I thought it'd be something fun because I tried to put a little story in everything. So it's not just someone, like, you know, tasting something and, like, advertising a biscuit and, "Oh, it's yummy." It always has, like, something, a little twist to it. But obviously that's not something I'm gonna keep doing forever. I wanna do my films, but, you know, we have to do that as well to survive and buy new equipment. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.